Олоҥхо дойдутугар Азия кэскилэ итинник ааттаах улахан быыстапканы Национальнай библиотекаҕа арыйдылар. Манна спортивнай күрэхтэһии туһунан кинигэлэр, сувенирдар, значоктар, ону таһынан оонньууттан үүнэн, үрдээн тахсыбыт биллэр спортсменнар туһунан матырыйааллары киэҥ көрүүгэ уурдулар. Лоп курдук 20 сыллааҕыта Национальнай библиотека бастакы Азия оҕолор оонньууга аналлаах быыстапканы арыйбыта. Ол кэмтэн ыла спортивнай түһүлгэни көтүппэккэ элбэх материаллары киэҥ көрүүгэ түмэр. Быйылгы быыстапканы биэс хайысханан наардаан туруордулар. Хаамай улахан разделбыт бу буола турар оҕо Дети Азии оонньууларыгар хаамай сибиэһэй материаллартан, хаһыат статьяларыттан таҥыллан оҥоһуллан турар. Онтон буллаҕына иккис разделбыт «Все флаги к нам» диэн бу биһиэхэ кэлбит ыалдьыттарбытыгар ананаллар. Быыстапкаҕа араас сылларга спортивнай оонньуу хайдах тэриллибитин туһунан интэриэһинэй чахчылар бааллар. Холобура, иккис спортивнай оонньуу уопсай тэрээһинигэр объектары тутууну ааҕан туран 30 мөлүйүөн 134 тыһыынча ороскуоттаммыт. Бу туһунан Михаил Друзьянов түмпүт, муспут материалларыттан билэбит. Бастакы үс оонньууга дирекцияҕа кыттыспыт биир тэрийээччи буоларын быһыытынан бастакы медаллары, сувенирдары уураһыччарын аҕалан биэрбитигэр биһи билэн турар үөрэбит уонна кэлбит дьоҥҥо кэпсиибит, наһаа интэриэһиргээн көрөллөр. Онтон Юрий Щукин 1979 сыллаахтан значоктары, мэтээллэри мунньар. Бастаан футболтан саҕалаабыта, кэлин эбиллэн улахан коллекциялаах. Итинтэн биир күндүтэ Роман Дмитриев олимпийскай мэтээлин копията буолар. 100 штука таххабыт эбит. Онно бу ити коллекционердар ыйахтар буолбута. Ол онно Бороҕонтон Иван Сивцев диэн коллекционер бар. Ол ол эккирэтиэн эккирэтиэн дьэ быйыл дьэ биэрдэ хаҥа үбүлүөйгэнэ подарок курдук диэх диэбит курдук. Азия оҕолоро оонньуу туһунан үгүс элбэх кинигэ, значок, сувенир таҕыста. Ол барыта саҥата суох историяны кэрэһэлээн спорт үрдүк чыпчаалыгар угуйа ыҥыра тураллар. Екатерина Мосова, Илья Жараев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.